Ben kızımı öyle bir başına burada bırakmayacağım. Kim bırak dedi sana? Sahip çık kızına. Sen hadi mezarın yerini gösterdin. Tamam. Peki şeyi söyledin mi? Yani hani Gonca'ya işte. İyi dedin mi Gonca'ya? Sen ne diyorsun efendi? Ne soruyorsun sen? Ya işte anladın yani hani benim... Tövbe sümme haşa. Yani söylemedin mi? Ben babayla kızım arasına girer miyim hiç? Ya mezarın yerini bilmek onun hakkı. Ama ötesi o başka. O seninle kızın arasında. Gülümser'le tanıştığımda 6 aylık hamileyim. Kızımın adını Gonca koyacağım diyordu. Ben de onu Gonca gülüyle kabul ettim. Elime doğdu. Allah razı olsun ya senden. Sahip çıktın sen o kıza koskoca şehirde. Gülümser buraya gelmek istediğinde Allah biliyor ya ben hiç istemedim. Vefatında hatırlıyorsun beni. Hatırlamıyor musun? Ne kadar kötü olmuştum. Öyle de döndüm. Sonra işte öyle 2-3 hafta geçirdim. Geçmişin üstünü kapatabilmek için de bir mezar yaptım. Gonca hiç olmazsa annesine dua edebilsin diye. Fena mı yaptım ya? Allah iraleyim. Orasını artık Allah bilir. Ben Gülümser'den sonra kimseye yan gözle bakmadım. Gonca'ya kırıcı bir söz söylerler, onu üzerler diye ben kimseyle evlenmedim. Yani daha ne yapayım? Sen hem analık hem babalık ettin ya Gonca. Ama evlatlık olduğunu saklamak da ne dereceye kadar doğrudur? Artık onu da sen düşüneceksin. Yani söyleseydim belki de beni sevmeyecekti. Bana baba demeyecekti. Olsun. Demesin. Ya her çocuğun anasını babasını bilmek hakkıdır. Öyle mi? Nerede peki babası? Ha? Nerede Mehmet? Kayboldu gitti dedi Gülümser. Dönüp sormuş mu bir kere bile kızım nerede benim diye? Ne bileyim belki onun da başına bir iş gelmiştir. Yani tüm gerçeği Gonca'ya anlatacak gücüm var mı onu bilmiyorum ama kızımın benden köşe bucak kaçmasına da sabrım kalmadı. Onun nerede olduğunu biliyor musun? Biliyorum. Gülümser'in evine gitti. Ben Gonca'nın yanına gidiyorum o zaman. Git tabii. Oh. Git bakayım. Git sen de kendi kaderinle yüzleş artık. Bir garip öldü diyorlar. 3 gün yuvalar. Ah Gülümser. Sen gittin ya. Onun arkanda kalanlar oldu. Sen gitseydin keşke. Bak ben bu anın senin için ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Bunu hissedebiliyorum. Gerçekten mi? Evet. Bu evin yanından defalarca geçtim ben. Ne yalan söyleyeyim, içine bile girip baktım. Ama bu evi bugüne kadar daha önce hiç bu gözle görmedim. Bu evde ne görüyorsun Toprak? Yarım kalmış bir hayat. Acı hatıralar. Kaderinin tamamlanmasını bekleyen bir şeyler var sanki burada. Evet. O nasıl olacak? Bilmem. Belki bir gün biri gelecek. Hiç beklenmeyen bir anda. Sen geleceksin. Neden sustun? Gerçekten ne hissettiğimi bilmek ister misin? Evet. İsterim. Eğer gitmezsen, gitmeyip burada kalmayı tercih edersen... Evet. Eğer gitmezsem, kalırsam ne olacak? kalırsan
bu evin kışı bahara dönecek sanki. Gonca gül açmak için kendine bereketli bir... Bereketli ne? Yok bir şey, bir hata oldu. Ben hissimi söylerken... Kendine bereketli bir toprak mı bulacak? Isparta'nın toprağı bereketlidir. Sırtım burada yere gelmez. Ona şüphe yok. Eğer kalırsan her şey bambaşka olacak. Bu ev seninle hayata dönecek. Yeter ki içinden gelen sese kulak ver. Babam. Babam geldi. Kızım neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum. İyi misin? Niye? Eve bakıyorduk da. Ha, tanıştırayım Toprak Atabey. Memnun oldum efendim. Eyvallah. Halil Atabey'in nesi oluyorsun sen? Oğluyum. Tanır mısınız babamı? Yani eskiden. Uzun zamandır görmedim kendilerini. Ben sizi baş başa bırakayım. Tekrar memnun oldum efendim. Görüşürüz Toprak. Görüşürüz. Teşekkür ederim her şey için. Evi göstereyim mi sana? Allah Allah. Tahir amcayla tanıştı, muhabbet kurdu. Nedir ki senin olayın? Sen ne istiyorsun Gonca'dan? Neyse, neyin peşindeysen ben bu işi çözerim Toprak. Kızım senin ne işin var bu Atabeylerin oğluyla? Fatma Ana işte rica etti. O Toprak da buraya kadar getirdi. Hem cüzdanımı kaybetmiştim. Onu bulmuş getirdi yani. Bu Atabeylerden uzak dur. Neden? Ne sakıncası var? Sevmem. Bunun bir babası var Halil. Yaramaz herifin, Ceberut'un tekidir. Toprak öyle biri değil baba. Neyse oğlunu bilmem ama babasından uzak dur. Vay. Ne hale gelmiş burası. Baba seninle konuşmak istediğim şeyler var benim. Biliyorum. İstanbul'da konuşuruz. Yolda uzun uzun sohbet ederiz. Hadi gidelim artık. Ha? Öylece bırakalım mı yani her şeyi? Ha? Bu evi. Bırakalım mı? Ne yapacağız? Buraya mı yerleşeceğiz? Baba, bu ev benim için çok önemli. Burası benim annemin evi. Ama az önce ben tek başıma giremedim içeri. Olmadı. Ağır geldi, yapamadım. Olmadı. Hocam, kendine çok yükleniyorsun kızım. Cesaretim yok. Söz konusu annem olunca elim ayağım birbirine dolanıyor, yapamıyorum. Hadi gel. Gel gidelim. Ha? Kendini bu kadar yıpratma ne olursun. Üzme kendini. Ha? Lütfen. Baba, annemin yokluğunda hep yanımdaydın. En azından bugün de yanımda ol. Ha? İtalya'dan döndükten hemen sonra Toprak buraya el attı. Kendine ofis yaptı. Boş zamanlarında burada çizim yapıyor. O kadar yetenekli ki. Kesinlikle mesleğine devam etmesi gerekiyor. Belki sen biraz teşvik edersen bir şeyler değişir. Canan teyze, Efendim kuzum. ne var bu evde böyle? Toprak hep bu evi çizmiş. Canım işte eski döküntü bir ev.
Nerede ki bu ev? Isparta'da mı? Ne var bu evde toprağı bu kadar çeken? Ay bir bilsem. Çizip durmuş işte ya. Takma kafanı sen ona. Bunun mülkü bile bizim değil. Annem son nefesini burada teslim etmiş işte baba. Allah gani gani rahmet eylesin. Amin. Kim bilir? Bu hale gelmeden önce ne güzel bir evmiş. Keşke... Keşke biz de burada onunla birlikte olabilseydik. Ama istemedim. Gonca Gül'ün beni kanserle hatırlamasın dedi. İşte ben de İstanbul'daki mezarı hiç olmazsa anneni ziyaret edebilesin diye. Yani annenin buradaki geçmişinden seni koruyabilmek için belki de bilmiyorum yani işte öyle. Korumak mı? Annemin buradaki geçmişinde ne var baba? Hı? Bana söylemediğiniz şey nedir? Burası küçük yer kızım. Biri bin ederler. Annene türlü iftiralar atmışlar. O da çok üzülmüş, çok dertlenmiş. O yüzden İstanbul'a gelmiş. Yani annem buradaki atılan iftiralar yüzünden mi Eğirdir'i terk etmek zorunda kalmış? Yani öyle sayılır. Ne iftirası bu? Ya işte milletin zırvalıkları. Annen çok güzel kadındı. İşte çekemeyeni de çoktu. Yani el alemin ağzı torba değil ki büzesin. İyi de evini, arazilerini terk etmek zorunda kalacak kadar ne olabilir ki? Alt tarafı dedikodu. Kızım burada laf dolanır da dolanır. Yıllar geçse de değişen bir şey yoktur burada. Bak sen Fatma ile konuş. Onu ikna et. Burada bu 2 yıl kalma işinden vazgeçsin. Ne var ne yoksa sana devretsin. Sen de sat paraya çevir. Koy bir kenara. İşine gücüne bakarsın. 2 sene burada yaşayıp buralara sahip çıkma şartını annem koyduysa eğer... Tam da onun burayı terk ettiği yaşta benden bunu istediyse... Bence başka bir şey var bu işin içinde. Ya ne olabilir ki? Ha? Ne olabilir? Başka bir şey ne olabilir? Hadi gidelim. Sen de oturdun sedire. İçim bir fena oldu. Dayanamıyorum artık ya. Annem bu şartı boşa koymuş olamaz. Buraya kadar gelip ruhunu teslim ettiyse... bir bildiği olmalı. Bak seni hiç gözünün önünden ayırmıyor. Fotoğrafı pek benim için buraya koymuş gibi değil. Hiç yoktan iyidir herhalde. Aşk olsun kızım işte bak buradasın sen de ya. Hem onun aklı fikri hala senin üniversitede geçirdiği yıllarda.
Ben çok büyük hata yaptım. Dönmedim Türkiye'ye Toprak'la. Evet ama hatanı anladın. Yaktın gemileri, buraya kadar geldin. Bundan sonra onu sakın bırakma, olur mu güzel kızım? Canan teyze, hayalim Toprak'la, sizlerle hep birlikte olmak. Ama artık Toprak ister mi pek bilmiyorum. Sen gönlünü almayabilirsen neden hayır desin kızım? Anne, Ece. Toprak, Oğlum, Ece bizi ziyarete geldi. Ben de ona dedim ki Toprak kendine şahane bir ofis yaptı. Onu gezdiriyordum. nasılsın? Kusura bakma, Canan teyze çağırınca ben de seni burada bekleyeyim dedim. Tamam, sorun değil. Eğer işiniz bittiyse müsaadenizle ben biraz çalışacağım. Toprak, Ece kızım bir müddet misafir olarak bizimle kalacak. Ben onu otelde tek başına bırakmaya gönlüm el vermedi. Nasıl? İşte öyle. Eğer rahatsız olacaksan benim gerçekten kalacak başka bir yerim var. Kızım aşk olsun, ne rahatsızlığı, öyle değil mi Toprak? Neyse hadi ben sizi biraz baş başa bırakayım. Biraz sohbet edersiniz, anılarınızı yad edersiniz. Hadi görüşürüz çocuklar. Bir şey demeyecek misin Toprak? Toprak, burada kalmam seni rahatsız ediyorsa giderim ben. Yani anladığım kadarıyla benim ne istediğimin bir önemi yok. Yapma. Tamamen annenin fikriydi. Davet etti kadın. Red mi etseydim? Olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun? Eskisi gibi olamaz mı? Seninle yeniden konuşmak, gülmek. Yine güzel anlar yaşamak istiyorum. Bütün bunlar geçmişte kaldı. Peki ya dostluğumuz? O da mı geçmişte kaldı? O da mı bitti? İki eski dost gibi oturup konuşamayacak mıyız? Çok mu şey istiyorum? Bilmem. Belki zamanla olur. Toprak. Benim sana anlatmam gereken çok önemli şeyler var. Öyle mi? Nedir? Ne oldu? Dinliyorum. Burada mı konuşalım? Böyle ayaküstü. Geçmiş zamanların hatırına. Diyemeye çıksak. Hı? Ne dersin? Şimdi burada konuşsak olmaz mı? Buraya tatile geldiğimizde beni götürdüğün bir yer vardı. Neydi adı? Manzara. Oraya gidelim mi? Ben sana her şeyi orada anlatırım. Peki. Ama yemekte her şeyi anlatacaksın, anlaştık mı? Tamam, anlaştık.
Tabii ya. Gonca'nın etrafında neden dolaştın belli oldu şimdi. Ben seni çözerim demiştim değil mi? Adamın bütün derdi Gonca'dan bu evi almak. İyi misin baba? Bilmiyorum. Annenin buraya gelişini, vefatını ben hepsini bir kenara koyup yıllarca duvardaki resmine bakarak konuştum. Yani sana daha mutlu bir hayat verebilmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Hakkın ödenmez babacığım. Şimdi sana bakınca benim içim sızlıyor. Mutlu değilsin. Buradaki bu ağır geçmişin yükünü kaldıracak yaşta değilsin sen. Bu hayatta her şey insanın planladığı gibi gitmiyor baba. Hadi. Hadi gel evimize gidelim. Ha? Yok. Yapamam. Benim burada kalmam gerekiyor. Burada kalmak mı? Kalıp ne yapacaksın burada? Annemin her şey yarım kalmış. Bu çok belli. Eksik parçaları bulup, gerekeni yapıp... onun isteğine cevap vermeliyim. Her şeyi tam haline getirmeliyim. Kızım nasıl olacak? Bu kolay mı bu iş? Ha? Hayır, değil biliyorum. Ama bana sunulmuş olanı reddetmeye içim el vermiyor. Ama bak Fatma ile konuşuruz. Sana şu 2 yıl sunulan şarttan da vazgeçiririz onu. Hayır. Artık vazgeçse de istemiyorum. Doğum günümde bana getirilen bu şart... aslında annemden bana kalan gecikmiş bir doğum günü hediyesi. Ya kızım böyle hediye mi olur? Hem ayrıca annen de İstanbul'da okuyup orada iş güç sahibi olmanı isterdi. Emin misin baba? Evet eminim. Ben o kadar emin değilim. Yoruyorsun beni. Senden bir ricam var. Beni bugün burada yalnız bırak. Düşünmek, neyi nasıl yapacağımı çözmek istiyorum. Burada tek başıma vakit geçirirsem bana iyi gelecek. İstediğin bu mu? Şu viranede oturup ağlayıp sızlamak mı istiyorsun? Hayır. Artık ağlanıp sızlanmak yok. Şimdi hem kendim için, hem senin için, hem de annem için mücadele etmeliyim. Ya be kızım, tuttu yine senin inatın. İş gibi bak baba. Ha? Eğer evi, arazileri toparlamanın bir yolunu bulursam... sen de taşınırsın Isparta'ya. Hı? Gül işine gireriz belki. Ya kızım, ben 40 yıllık marangozum. Ne anlarım gülden, bahçeden? Evi tamir etmeme yardım edersin. Ha? Etmez misin? Nasıl olacak o iş? Hangi parayla? Kredi çekeriz. İstanbul'daki evi satarız. Kızım, şu an çok duygusal davranıyorsun. Yo, gayet mantığımla hareket ediyorum. Tamam, anlaşıldı. Ben seninle baş edemeyeceğim. Ya sana laf geçiremeyeceğim. Bak ben bugün çok yoruldum. Hadi gel otele gidelim, dinle. Yok, sen git baba. Ben Arda'ya haber veririm, o gelir alır beni. Ben biraz daha burada kalmak istiyorum. Anlaşıldı. Seni buradan hemen alıp gidemeyeceğim ben. Tamam. Sen ne istersen öyle olsun.
Hoş geldiniz Toprak Bey. Hoş bulduk. Bir saat kadar kalacağız. Tabii ki efendim. Toprak Bey hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk Çiğdem Hanım. Nasılsınız? Teşekkürler efendim. Masanız ayrıldı. Buyurun lütfen. Teşekkürler. Babacığım. Kolay gelsin. Bak sana ceviz helvası yaptım. Yanında da okkalı bir kahve. Oh, bayılırım, bayılırım. Afiyet olsun. Ver onu bana. Oh, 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 oh. Ya sen misafir odasını hazırlamışsın Can. Evet babacığım. Güzelce temizlettim ben oraları. Zaten sana da o konuyu danışacaktım. Hayırdır, kim geliyor? Ece var ya bizim İtalya'dan. O iş için gelmiş Isparta'ya. Onu otelde ziyarete gittim. Ay baba bir görsen. Kızcağız tek başına yapayalnız. Hiç içime sinmedi onu orada tek başına bırakmak. Be Canan. Oğlanın hayatına böyle müdahale etmesen daha iyi olmaz mı? Babacığım aşk olsun ben size danışmadan bir şey yapmıyorum ki. Olmaz mı hem yani Ece de bizim kızımız sayılır. Bugün kızımız, yarın gelinimiz diyorsun yani ha? İnşallah ama tabii nasip o işler. Fena mı olur baba ya? Kız çok iyi bir aileden geliyor. Hem ben de çok seviyorum. Toprağıma yakışmaz mı? Hem biliyorsun onların bir mazisi de vardı. İyi, Arzu'nun katında bir süre geçici olarak kalsın. Misafirdir, eyvallah. Yalnız unutma, geçici. Tabii babacığım kesinlikle tabii. Şayet kalıcı olacaksa ne yapacaksan yap, işleri hızlandır. En azından söz falan kesilsin. Cümle alemin diline düşmeyelim. İsabet buyurdunuz babacığım. Kesinlikle sizinle aynı fikirdeyim. İnşallah öyle olur. Ya sen bunu çok güzel yapıyorsun ya. Ellerine sağlık ya. Afiyet bal şeker olsun babam. Oldu zaten, şeker tavan. Gonca! Ayda. Gel bak sana acayip bir şey göstereceğim. O ne? Gel de gör. Geldim. Gel tut bir ucundan. Aa, bu eve çok benziyor. Ama değişmiş. Sanki baştan çizilmiş. Birinin senin evinde uzunca zamandır gözü varmış. Kimin varmış? Sen nereden buldun bunu? Bu senin sürekli birlikte dolaştığın çocuk neydi adı? Toprak. Ha, Toprak. Toprağın ofisinde daha bunlardan onlarca var. Adam resmen senin eve kafayı takmış. Tek derdi bu ev. Mimarlık okuduğundan bahsetmişti aslında ama. Gonca, sana gösterdiği ilginin farkında değil misin sen? Sana yardımcı olmaya çalışır gibi yapıyor ama tek derdi bu evi senden almak. Sen nereden buldun bunu? Nereden bulduysan hemen oraya gidiyoruz. Yani eğer hesap soracaksan şu an bunu aldığım yerde değil Toprak. Nerede? Manzara Restoran diye bir yer var orada sevgilisiyle. Sevgilisiyle mi? Bu evi senden alıp restore edecekler. Evlendikten sonra da muhtemelen burada oturacaklar. Yani benim duyduklarımdan anladığım bu. Zaten sana karşı olan bütün ilgisi, alakasının tek sebebi de buydu. Ver şunu. Bu toprak neredeyse beni hemen oraya götürüyorsun. Tamam, gidelim. Evet. Evet, artık bu çok önemli konu ne? Anlatacak mısın Ece? Toprak. Ben hata yaptım. Çok pişmanım. Anlamam uzun sürdü ama şimdi gerçeği gördüm. Bu mu yani çok önemli dediğin konu? Evet. Benim için çok önemli bir konu. Ama bakıyorum ki sen pek önemsemiyorsun. Toprak, ben her şeyi İtalya'da bırakıp buradaki iş teklifini kabul edip Isparta'ya geldim. Aslında Aslında ne? diyorum ki aslında ben senin için geldim. Biliyorsun sen de bunu. Biliyorum. Sorun da bu ya zaten. Anlamadım. Niye sorun olsun ki?
Sen buralarda yaşayamazsın Ece. Sen sevmiyorsun buraları. Hatırlamıyor musun? Toz toprak oralar demiştin. Benimle gel dediğimde cevabım buydu. Seni seviyorum ama. Bunu da söylemiştim. Beni sevsen de buraları sevmiyorsun. O yüzden beni başka yere çekmeye çalışacaksın tekrar. Yapma. Vazgeç bu sevdadan. Benim aynı hatayı tekrar yapmaya hiç niyetim yok. Kolay gelsin. Odamın anahtarını alayım. Dur. Tahir Bey giriş yaptı efendim. Şu mu? Evet Halil Bey, Gonca Aydan'ın babası. Çağırın onu buraya. Elbette. Sağ ol. Bak. Tahir Bey, Efendim, Halil Bey'in selamı var. Sizle görüşmek, bir kahve içmek istiyor. kim? Hangi Halil? Tabii ki Halil Ata Bey. Başka kim olabilir? Teşekkür ederim. Gonca, bak bizi burada yabancı gördüklerinden herkes her türlü numarayı yapabilir. Gayet normal bir şey. Neden normal olsun? Hı? İnsanlara güvenmek hata mı Arda? Bak senin normal dediğin şeye biz menfaat diyoruz. Derya sana aynısını yaşatmadı mı? Doğru yaptın. Güya en yakın arkadaşındı. Projeni çaldı. Sonra gitti üstüne iftira attı. İyi de toprağın niye böyle bir yalana dolana ihtiyacı olsun ki? En yakın arkadaşın Derya yaptı diyorum. Toprak kim? Dış kapının dış mandalı. Sevgilisiyle birlik olmuş senin arkandan iş çeviriyor. Ya bu Toprak ayrıca hayatımıza ne zaman girdi ki Allah aşkına? Hata bende. Hemen güveniyorum insanlara. Demek Halil Atabey sensin ha? Sen kim oluyorsun da beni ayağına çağırıyorsun? Olur mu hiç öyle şey ya? Sen burada bizim misafirimiz sayılırsın. Dostane bir davet. Otur. Bir acı kahvemizi iç. Gerek yok. Biz senin gıyabında yıllarca içtik o kahveyi, istemez. Söyleyeceklerim önemli ama. Kızın hakkında. Bana bak, kızımın adını ağzına alma. Allah yarattı demem var ya burada. Efendi gibi konuşmaya geldim ben buraya. Eğer dinlemeyeceksen başına geleceklere katlanırsın ona göre. Anlat hadi, anlat. Anlat, çabuk ol. Burada bizim misafirimiz olmasaydım ben sana haddini bildirirdim ama... Neyse. Şimdi beni iyi dinle. O eve de, topraklara da dokunmayacaksınız. Yarın sabah Gonca'yı da alıp İstanbul'a gideceksiniz. Gitmezsek? Ha? Yıllar önce Gülümser'e yaptığını mı yapacaksın? Ya ama yok efendi. Artık ben varım burada. Sen kimsin peki? Hı? Sahi, sen kimsin? Ben senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Peki ya kızım? Kızım biliyor mu senin kim olduğunu? Senin ben var ya burada ağzın. Yarın sabah burada olduğumuzu duyarsam... ...kızına onun gerçek babası olmadığını söylerim. Karar senin. Dur nereye? Ben de gelseydim. Hayır. Benim Toprak Bey'e sormam gereken birkaç önemli soru var. Evet. Toprak davası da böylece kapanır. Teşekkürler. Teşekkürler Toprak Bey. Afiyet olsun. Artık kalkalım istersen. Söylemek istediğim son bir şey daha var. Bence konuşacağımız her şeyi konuştuk Ece. Toprak. Ne olur. Ben yokmuşum gibi davranmaktan vazgeç. Ya 2 dakika konuşacağım diyorum size. Anlamıyor musunuz? 2 dakika, tamam mı? Hanımefendi, rezervasyonsuz müşteri alamıyoruz. Daha kaç defa anlatmam gerekiyor lütfen? Toprak Atabey'e 2 çift lafım var, sonra hemen gidiyorum. Hanımefendi bir dakika. Allah Allah. Biliyorum.
Kırgınsın bana. Ama beni tekrar sevdiğini hatırlayana dek gitmeyeceğim buradan. Gonca.